media kiching songno hambai yapharo, Ingreji bisini bisi kwtalni chibai yapharo. Tini 5 January 2022 ni salo norokni bisingtwi khlaiwi chwng obono lukurokno koina muchungo. Bwskang 8 January 2022 o je CAA obono twiwi chwng bisi kwnwini swkang je Madhab Bari chongmani o TSF bai twiduljak NESO khlaiwi a bon chwng protest khaina thangphuru, aphuru chini TSF ni chwrairok, hai khe ba dophano hamjaknai takhukrok, a jorao bullet injured bo wngkha. Abono twiwi chwng 8 January bwskang ni salo chwng abo Black Day hisabe chwng observation khaina thang tongo. Obono koina muchungo chini TSF ni wngwi joto khwnai tongnai, saiman tongnai, kha gwnangni takhuk tei bukhuk song, okra chakra jotono no kobogo a salo a Black Day observation no phaiwi manjak phainani bagwi. Hambai, ani mung Bishu Kumar Debbarma, TSF President. Chwng saimano 2019 ni 8 tarik January o je incident wngmani Tripura hao. Chwng nukha jeta chini CAB, CAA no protest khainai students rok, je Tripura Students Federation, TSF bai twiduljak. Aphuru chwng nukha kaisa jeta chwng students democratic movement, peaceful movement no chini upor, chini sakao jeta guli khai kokjakmani, Madhab Bari o jeta kokjakmani. Amo hai kheno chwng a bosorni simi no TSF rok decision nahakha, every year 8 January o chwng Black Day observe khlainani bagwi. Tini abono chwng lukurokno muitu khlai rwna muchung phiro, 8 tarik January phai tongkha, chini 2022 8 tarik January. Amo hai kheno chwng chini Black Day observe khlainai. Haini bagwi joto takhuk bukhuk rokno chwng kobogo, jeta chwng muitu khlainani nango, jeta je incident chini dophani bagwi chwng kok, jeta chini dophani bagwi samung khaithini o chini students rokni sakao guli kogwi jeta kwbangma borok rok dukhu manmani, a salno chwng kosom sal hwnwi mani mani a sal, a salno chwng muitu khlai rwna muchung phiro. Amo hai kheno chwng taibo chini borok takhuk bukhuk rokno koinai, a salno muitu manwi jotono phainani bagwi. Tei o 8 tarik January o ang protik bosorno chwng Black Day hinwi palai thangmung. Hambai. Oro khe norok simi da palainai, kubuni party rok bo da norok bai kisa engage tongwi khailai palainai? Chwng invite khlainai, oino party rokno bo invite khlainai, oino songothono invite khlainai. Tobokhe observation chwng protik bosorno khai phaio, agi bo TSF no chwng Black Day observe khlai phaimani, haimai chwng taklai observe khlai tongo. Bo party party no norok nimontro ba invite khaikha? Je songothon tongmani chwng nugwi tongo. Chini Tripura jeta songothon tongo, a songothon rokno, koyekta songothono chwng, prai songothono chwng khobor rwnani chaitogwi tongo. Bwswk jora lukuno twi norok aro adino gathering khai? Chwng 1000 plus amtwi gathering khainani naitongo. To sikla chalai simi da na oino kuno kothok tei tongo? Na, aro to sikla chalai simi ya. Sikla chalai joto takhuk bukhuk rok, bwrwichwk bura jotono chwng a salno observe khlaithani borokni participation nango. Salsa da khaijaknai aro? I salsa no. Koita ni simi no achuknai aro? Chwng time nakha 12:30, chini gathering nai 12:30 o, Dosram para o, thai 12:30 simi chini gathering wngwi, aro chwng rally rok khlainai, chini program chengnai. Rally bo khainai? Bwswk twi godogwi no? Chwng Madhobari, jeta National Highway, aboni gana twi khe chwng kitingwi rally khlai phlainai. Kuno lama kasomorok kwrwi? Kasomorok tongla. Sudu gathering simi khainai. Gathering, karon muitu khlai rwna muchung sini borokno, jeta 8 January tamo incident wngkha, chini bobisot jeta future generation rok, chwng bono saiman rwnango. O 8 January tambai Black Day observe khlaijak. Kaisa chwng democratic country o tong tongo. O democratic country o peaceful protest o jeta police prosason, jeta security force rok chini saka guli kokmani, a salno chwng borokno saiman rwna nango, muitu khlai rwna nango. Ani bagwi chwng a salno amo khe no palainai arphuh. Kubuni party rokni leader rok bo da phainai arphuh. Chwng je mansak chai tongnai khobor rwnani, chwng khobor rwnai. O je aphuru o je incident no twinwi jeto dukhu mannai eba kokjaknai rok borok justice da mankha ba justice je sanlaimani, abo justice rok bo da mankha? Justice naidi, justice chwng sano, abo chini daitw chwng sano. Justice rwnai rwya saba government, government no se protect khainai, borokno justice rwnai. Chwng andolon khaio, andolon ma khainai. Tini chwng a andolon khaiya, chwng justice ni khorang tisa hwnkhe bo chwng haino silent spectator tongkha khe bahai wngnai ba. Mane chwng chini rights no, chini rights, jeta human rights tongmani, jeta rights, o rights no dabi khainai amo chini daitw, amo chini responsible. Chwng responsible hisabe chwng responsible citizen, chwng abono tini justice sano. Haiphano rwnai riya just tam khai amo prosason ni thani se. Je justice sanmani yagulo kisa swk phano borok justice da mankha? Amo justice da mankha, mankha amo proshno ya. Justice sanani khe nini responsible. Hai da, amo nini responsible si. As a human being, amo chini responsible. Chwng andolon khainani justice sanani amo chini responsible. Karon chini liberty tongo. Tong thanani. Adini khe kunu bodo rok khai glak glak no. Bodo. Just rok simi aswk nai amo. Simi aswk nai. Hambai.